hita saluhutna na adong di gedung on. Gokhon sipaimaon, joujou sialusan. Mauliate ma di hamu pengurus ni raja i, Raja Mandaor, na pasahathon undangan tu hami, khususna tu pengurus ni Raja Lumban Batu, boru se-Jabodetabek. Sian hami pengurus punguan Raja Lumban Batu, au pribadi Pantas Lumban Batu. Andorang hupasahat sidohonon nami sian pribadi, jari 10 marsiganjang-ganjang. Jongjong au nuaeng di jolomuna, di jolo, jumolo au marsantabi. I ma songon sian pribadi, alai songon undangan ni pengurus punguan Raja Lumban Gaol, hadiri ma sian pengurus punguan Raja Lumban Batu, boru dohot bere se-Jabodetabek. Selamat Hari Natal dohot selamat tahun baru, jala selamat marmora taon ma di hita saluhutna, khususna ma di raja i, Raja Lumban Gaol, boru dohot bere se-Jabodetabek. Molo di angka parpunguan bona taon, memang khususna di Jabodetabek on, godang do angka kegiatan. Jadi, holan hami pe na mewakili sian pengurus ni punguan Raja Lumban Batu na menghadiri di pesta partangiangan bona taon ni raja i, Raja Lumban Gaol, naung dison ma hami na pinasangapan Raja Lumban Gaol, paniroi Raja Lumban Gaol, na pinasangapan pengurus harian. Nangkiningan adong periodena, pengurus harian na leleng, na lama, dohot pengurus na baru. Na pinasangapan sude pinompar ni ompunta Raja Lumban Gaol, boru dohot bere se-Jabodetabek. Parjolo hita mandok mauliate tu Amanta Pardenggan Basa i, ala dilean tingki on tingki marlas ni roha hita. Boi hita marpungu di bagasan tingki on, jala di bagasan las ni roha. Molo sian hami khususna haha dolimuna pengurus Lumban Batu, boru bere se-Jabodetabek, di program ni punguan nami sahali 2 taon do hami marmora taon. Alai adong kendala, di angka tingki na lewat, i ma ala ni Covid. Jadi adong periodena muse gabe berlanjut hami mambahen bona taon tu angka tingki na mangihut. Jadi las ma rohanta disi, nang pe lambat dipelaksanahon punguan nami, asa boi hita na pajumpa muse. Boi hita pajumpa di punguan ni bona taon Lumban Gaol, di punguan ni bona taon Banjarnahor, di punguan ni bona taon Lumban Batu. Molo taikuti do saotik perkembangan di hamajuon, khususna di pinompar ni na i tu ginjang saotik di Marbun, i ma naung ditetaphon di PT MI. Hami songon anak siangkangan mamereng, adong do songon penurunan di prestasi khususnya di hita pinompar ni Ompunta Siraja Marbun, Toga Marbun. Di saat-saat terakhir on, ndang adong be di hita khususnya di angka pejabat boi marhuari, dan di tingkat eselon sada. Alai di tingkat eselon dua sai adong dope. Jala di periode na lewat ma dison ma tong boi berengonta puncak ni pinompar ni si Raja Marbun, khususna di anggi doli Raja I Panggaol, sangat menonjol do tingki i. Alai hubereng hami ma sonari memang agak menurun tong. I ma songon sada gambaran di hita, di angka parpunguan partangiangan bona taon songon on, asa rap martangiang hita sude. Di angka kemajuan, di angka siadongon, molo siadongon mungkin boi dope semakin maju hita. Alai di kemajuan di pemerintahan, molo binereng hami agak menurun hita. On ma songon sada na boi hupasahat hami, asa rap martangiang hita. Martangiang di masing-masing punguanta na adong di Jabodetabek on, punguan Lumban Batu, punguan Banjarnahor, dohot punguan Lumban Gaol. Asa anggiat Tuhanta na mamasumasu mangalehon angka sian na adong i di hita ganup. Asa ditambai Tuhanta hita pasupasuna. Jadi tung jempek pe na hudokkon on, sada saotik nai di tingkatan ni PTM i pe sebenarna, ala ndang adong pe sebenarna dison PTM i, cukup nangkiningan nunga terbentuk pengurus PTM i. Alai disungkun ndang adong dison ketua ro ninna. Jadi sitangiangkononta ma on, asa tong hita di tingkat masing-masing marga dohot di Toga Marbun tetap hita marsada untuk kemajuan ni pinompar ni Toga Marbun, pinompar ni Raja Lumban Batu, pinompar ni Raja Banjarnahor dohot Raja Lumban Gaol. Sai anggiat ma Tuhanta mandongani hita saluhutna. Selamat marbona taon ma, Tuhanta ma mandongani hita saluhutna. Botima, horas ma di hita. Dibaen hami saotik kata sambutan sian anggi doli, sian haha dolimuna Banjarnahor. Horas ma di hita saluhutna. Na pinarsangapan di hamu amang Pandiroi, BPH lama, Insinyur Sabar dohot jajaranna, Sintua Sabar dohot jajaranna, songon i nang BPH baru, Insinyur Reza dohot angka jajaranna, nang ketua panitia, Amang Baginda. Mauliate ma di ho, tung denggan do jala meriah do ulaonta pada sadari on. Jadi hami pe las do rohanami di gokhonmuna, ro hami tuson menghadiri di bona taon sekaligus pelantikan pengurus baru nang dipilih hamu di periode mendatang. Jadi taringot do ahu, apalagi ketua panitia, Amang Baginda. Di 2003 na salpu, ketua panitia Mubes pertama, Toga Marbun di Gedung Sima Dolosang. Gabe tarpillit pengurus baru Toga Marbun seluruh Indonesia, Amang Insinyur Kemuntar Mangal almarhum, Amang Uda. Jadi, las do rohanami, hubereng hami do songon dia di Sintua Sabar dohot jajaranna mengurus Punguan Lumban Gaol na salpu i, jala denggan do hubereng hami terlaksana dohot denggan dibaen hamu punguan na bolon i. Songon i ma nang dohononnami tu hamu pengurus baru, selamat bertugas ma. Toho do nidok ni ketua i nangkin on, gompar paulu na bolon do molo pengurus. Alai basa do Tuhan i, dilehon do angka pasupasu dohot gogo di hita angka pengurus. Na dialaman i di taon 2000 na salpu, umur 35 taon dope iba nga ketua Marbun se-Jabodetabek ate. Jadi, ba sai las ma rohanta, anggiat sada rohanta, songon nidok ni ketua panitia tutu, ba tong ma komunikasi sude tu pomparan ni Purba Marbun. Nang pe hita marhula marboru, godang angka dongan, ruduk ni ember, ruduk tu gabena, tong asa tong do laslas ni roha i, sai dipasupasu Tuhanta punguan Marbun i tu joloan on. Tarlumobi di pengurus baru, tarpilih do si Lumbangaol, si Mangiring Lumbangaol songon ketua umum baru BTM i. Selamat ma di nasida. Jadi songon i ma hata sian hami, sai anggiat ma sude kegiatan dohot angka tenagamu boi memimpin Lumbangaol tu masa depan ate. Mauliate ma. Jadi sai angka silas ni roha ma taulahon di taon 2024. Demban do nampurna ninna na niatupan ni boru ni raja. Molo adong antong hata na sala dohot na hurang, sai bolongkon ma sian bagasan roha. Simporan na turtuk, horas ma hita saluhut. Mauliate ma. Jadi saya mohon untuk khususnya tu Bapak Uda Ernest, ketua, supaya ini pikiran untuk bisa kita gabung lagi ya. Jadi ima jo untuk Marbun, saya menggambarkan supaya kita bisa bersatu lagi Marbun ya. Ketua panitia sama ketua umum bersama ketua-tua yang ada dari Lubang, biar kita foto bersama, biar ada dokumen kita, nanti dipublikasikan sama tim dari Lumbangaol. Kami undang semua ketua-tua dari Lumbangaol agar berfoto ke depan sama pengurus dari Marbun Lumban Batu dan begitu juga dari Marbun Banjarnahor. Cocok.